Hallelujah. Amen. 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 Mfite ibyishimo byinshi byo kubabona. Na furaha nyingi sana za kuwaona. Abonzi nabo ntazi. Wale ambao nawajua na wale ambao siwajui. Kandi nshimiye Imana yandinze mu rugendo kuviriya mu Bugande ngashika hano. Namshukuru Mungu alinilinda kutoka nchini Uganda mpaka kufika hapa. Ngeze hano amahoro. Nilipofika hapa salama. None nkaba nababonye. Kwa sasa nimewaona. Mfite ibyishimo byinshi byo kubabona. Nina furaha nyingi za kuwaona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nabonye abana banje. Nimeona watoto wangu. Abona byaye mu gakiza. Wale ambao ni wazaa kiokovu. Nabonye nteziryayo hariya. Nimemuona nteziryayo hapo. Mbona butoto. Nikamwona butoto. Abona abana bavukiye mu maboko yanje. Ni watoto ambao wamezaliwa mikononi mwangu. Hallelujah. Amen. Mbigisha école de dimanche. Nikawafunza Sunday school. Bariga barakura. Wakasoma wakakua. Biga gusenga. Wakaiga kuomba. Nije wabigishije. Mimi ndiye nimewafunza. Ziriya n'imbuto z'imirimo yanje nakoze. Hizi ni matunda ya kazi zangu nilizozifanya. Mbabonye barabaye abagabo. Nipowaona na wamekuwa wazee wakubwa. Nanezerewe cyane. Nimefurahi sana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bana bato. Watoto wadogo. Mwihangane. Muvumilie. Mukora umurimo w'Imana. Fanyeni kazi ya Mungu. Na kazi kagoye. Ni kazi ngumu. Na kazi karuhije. Ni kazi ya kuchosha. Na kazi karimwe ibitutsi. Ni kazi ambayo kuna matusi mengi. Ariko ukabyihanganira. Lakini unavumilia. Ndabashimiye. Na washukuru. Hallelujah. Amen. Kubona abana barakuze bakaba abagabo. Kuona watoto ambao wamekuwa wanakuwa wazee. Binezeza ababyeyi cyane. Inafurahisha wazazi sana. Kandi namye niyumva kuko nashitse. Nimejihisi nimefika kabisa. Hallelujah. Amen. Tusome ijambo ry'Imana ntituvuga menshi. Tusome neno la Mungu, hatuna mengi. Tusome mu rwandiko rw'Abaefeso. Waraka wa Waefeso. Musome mu Kinyarwanda. Someni kwa kilugha. Isura ni imwe ni verse ya 3. Sura ni 1 mstari wake wa 3. Ngaha musome abafite Biblia yera. Waefeso 1:3. Wale ambao wana Biblia takatifu. Someni. Ngaha ni musome. Soma. Biblia Abaefeso 1:3 no kugeza kuri 4. Waefeso 1:3 mpaka 4. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe. Kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Nkuko yadutoranije muri we isi itararemwa kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema Mungu wetu Baba Yesu Kristo. Yaduhaye umwuka w'ubuzima. Ametupa roho ya uhai. Kandi yadutoranirije muri Kristo isi itararemwa. Tena ametuchagua ndani ya Kristo na ulimwengu bado kumbwa. Twebwe twatoranijwe isi itarabaho. Sisi tumechaguliwa na bado ulimwengu haijakuweko. Ngo tubabera ili tuwe watakatifu. Tutariho umugayo. Bila lawama. Imbere y'Imana. Mbele za Mungu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ijambo ry'Imana rikatubwira ngo. Neno la Mungu limesema hivi. Dusomye hariya mu rwandiko rw'Abakorinto ba 2. Kisoma katika Wakorinto wa 2. Irakatubwira ngo ahubwo ngo mwihe agaciro nk'abakozi b'Imana. Inasema mjipe heshima kama watumishi wa Mungu. Batagira umugayo. Bila lawama. Batariho inenge. Bila kosa lolote. Umukozi w'Imana akwiriye kwiha agaciro. Mtumishi wa Mungu lazima ajiheshimu. Hallelujah. Amen. Mu gihe cy'imidugararo. Katika nyakati mbaya. Mu gihe cy'intambara. Katika nyakati za vita. Mu gihe cy'imibabaro. Katika nyakati za shida. Ariko umukozi w'Imana akwiriye kwiha agaciro. Lakini mtumishi wa Mungu lazima ajipe heshima. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
muri iki gihe hariho benshi bahemutse, katika nyakati hizi kuna wale wamefanya makosa, ariko mwihangane bene data, lakini nyinyi mvumilie ndugu kandi zangu, mwiha agaciro, tena mjipe heshima, kandi Imana izabakuza, na Mungu atawakuza, kandi yaranabakujije. na amewakuza tayari. Tubonye muri hano muri uyu murimo, Tukiwaona hapa katika kazi hii banezerewe cyane. tumefurahi sana. Ndiko ndabura ibyo mvuga. Nina kosa la kusema. Haleluya, Amen. haleluya, Haleluya. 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 Nabonye abakristo banje benshi hano, Nimeona Wakristo wangu wengi hapa, abo twabanye, wale ambao tumeishi nao, abo twakoranye umurimo wale w'Imana, ambao tumefanya nao kazi ya Mungu. nubwo nanone ibihe byagumye guhindagurika, Ingalau nyakati zimebadilika, ariko nanone tubabonye dufite ibyishimo byinshi, lakini tukiwaona tuna furaha mno, kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo kama vile neno la Mungu limetuambia, Imana y'umwami wacu Yesu Kristo Mungu Baba wetu Yesu Kristo ngo nishimwe, isukuliwe, kuko yaduhaye umwuka w'umugisha, kwa sababu ametupa roho ya baraka, kandi yadutoranije muri Kristo Yesu itararemwa. tena ametuchagua ndani ya Kristo Yesu na bado ulimwengu kuumbwa. Haleluya. Amen. Turi abantu b'agaciro. Sisi ni watu wa thamani. Imana yadutoranije kera mu mugambi w'Imana. Mungu ametuchagua tangu awali katika mpango wa Mungu. Iriye mu mugambi w'Imana, Imana yamitoranya umuntu. Huko katika mpango wa Mungu, Mungu akamchagua Kandi mwanadamu, aramutoranya ngo izamweze, tena akamchagua ili amtakase, akazabaho umugayo, asiwe na kosa lolote, kuzageza ubwo Yesu azamwishima. mpaka Yesu atakuja kumbeba. Haleluya, Amen. haleluya. Haleluya. Hari umuririmbyi waririmbye, Kuma mwimbaji ameimba akasema, yaravuze ngo nje ndi umukristo, akasema mimi ni Mkristo ngo mu bintu byose, katika vitu vyote ngo kugeza gupfa. mpaka kufa. Haleluya. Amen. Arongera aravuga ngo Akasema mara tena, ngo ndi umukristo, mimi ni Mkristo, ndi umwimukira, mimi ni mwamia, nimemhama, ndakomeje urugendo. naendelea na safari. Haleluya. Amen. Nimwihanganire urugendo, Vumilieni katika safari, turi hafi kururangiza. tuko karibu kumaliza. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Haleluya, Haleluya. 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 Mwihangane bene data, Vumilieni ndugu zangu, turi hafi ya kurangiza urugendo. tuko karibu ya kumaliza safari. Nubwo isi yadukubita hirya no hino, Ingalau ulimwengu inatupiga huku na huku, ariko turegereje. lakini tunakaribia. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya, Haleluya. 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 Uwundi muririmbyi yararirimbye, Mwimbaji mwingine ameimba akasema, aravuga ngo katika neno la Biblia yetu aravuga ngo mw'ijambo rya Bibiliya yacu tumeupata utajiri wote, twabonye ubutunzi bwose, mbingu na nchi zitangamia, isi n'ijuru bizavaho, lakini neno lake litadumu. ariko ijambo rye rizahoraho iteka. Haleluya. Haleluya. Imana ntizihinduka, Mungu habadiliki, uko yamye ni kwiri. vile amekaa hivyo atakaa milele. Muzamukomerera mu mwami, Wewe endelea kuimarika katika mfalme, kuko aha mu mwami kwa sababu mahali kuna mfalme, tuhafite ubutunzi bwinshi. hapo tuna utajiri mwingi. Ubutunzi bw'isi buri mu gushira, Utajiri wa ulimwengu inaisha. twari dufite ubutunzi bwinshi, Tulikuwa na utajiri mwingi, ariko ibyo byose byarashize. lakini hayo yote yameisha. Twari dufite amazu menshi, Tulikuwa na manyumba mengi, ariko ibyo byose byarashize. lakini kwa sasa yameisha. Ubutunzi dusigaranye Utajiri ambao tumebaki nao nubwo kuba muri Yesu. ni kuishi ndani ya Yesu. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, Haleluya. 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 Mugume mu ijambo ry'Imana, Endeleeni kukaa ndani ya neno, twihangane nubwo turi muri iyi si. tuvumilie ingalau tuko katika ulimwengu Iyi si huu. iraruhije cyane, Ulimwengu huu unachosha sana, ariko turi hafi. lakini tuko karibu. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, Haleluya. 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 Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Turi hafi ya kubona Yesu, Tuko karibu ya kumwona Yesu. twahuye n'ibigeragezo, Tumekumbana na majaribu, ariko twihangane. lakini tuvumilie. Umunsi umwe tuzaruhuka, Siku moja tutapumzika. nitumara kugera mu ijuru, Tukifika mbinguni, naho niho tuzaruhukira, hapo ndipo tutapumzikia. naho Imana izatwishyura byo Hapo kwihangana, ndipo Mungu atatulipa kwa uvumilivu wetu. kubona uburyo twihanganiye muri iyi si, Kiona vile tumevumilia ulimwengu huu, tukihanganira amakuba yo muri iyi si, tukavumilia shida za ulimwengu huu, tukihanganira ibyago byo muri iyi si, tukavumilia matatizo ya ulimwengu huu, tugapfusha abo twari dukunda, tukafiwa na wale ambao tumekuwa Ariko tunawapenda, twihangane. lakini tukavumilia. haleluya. Haleluya.
haleluya. Haleluya. Hariho umunsi umwe nitugera imbere y'Imana, Kuna siku tutafika mbele za Mungu. niwe munsi Imana izaduhanagura amarira. Hapo ndipo Mungu atatupanguza machozi. Ibintu bizaba byahindutse, Vitu vyote vitakuwa vimebadilika. biriya vya kera bizaba bishize, Haya yote ya kale yatakuwa yameisha. bizaba bibaye bishya. Itakuwa imebadilika mapya. Abantu bazaba bageze mu ijuru, Watu watakuwa wamefika aho mbinguni. tuzabona n'abakristo bose Hali tutawaona Wakristo wote. barya badutanze kugerayo, Wale ambao wametanguliwa kufika. natwe tuzabasanga. Nasi tutawakuta huko. Haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. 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 Mwihangane bene data, Vumilieni ndugu zangu. mwihangane mu kwizera, Vumilieni ndani ya imani. kandi kwizera ni ikintu Tena gikomeye, imani ni kitu kubwa sana. kuko uza wihanganira ibikugerageza. Sababu unavumilia yale yanayokujaribu. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, Amen. haleluya. Haleluya. Umunsi umwe nitugera mu ijuru, Siku moja tukifika mbinguni, niho tuzibagirwa ibyo twaboneye mu isi, hapo ndipo tutasahau yale tuzibagirwa tuliyopata. ibintu twaboneye mu isi byose, Tutasahau yale tumepata ulimwenguni. tuzibagirwa inzu z'ubutunzi ziri mu isi, Tutasahau utajiri manyumba haya yako tuzibagirwa ulimwenguni. ifaranga zo mu isi, Tutasahau pesa za ulimwengu. ariko tuzaba tumaze kubona Yesu. Lakini tutakuwa tumemwona Yesu. niwo munsi tuzashira byose. Hapo ndipo tutamaliza yote. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, Amen. haleluya, Amen. haleluya, Haleluya. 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 Imana ishimwe. Amen. Muririmbyi yaravuze ngo, Mwimbaji ameimba akasema, ngo yemwe mwa busho bw'Imana mwe, nyinyi kundi la Mungu, ngo mwihangane, vumilieni, igihe ni gitoya, nyakati ni ndogo, tukazaruhuka, tutapumzika. ntunanirwe mu rugendo. Usichoke katika safari. Benshi barananiwe mu rugendo, Wengi wamechoka katika safari ariko hii, twihangane mu rugendo. lakini tuvumilie katika Urugendo safari. rwo mu ijuru ni urwo kwihangana, Safari ya mbingu ni ya kuvumilia, rwo kwiruka cyane, ni ya kukimbia sana, urugendo rwitonda. ni safari ya kuenda polepole. Haleluya, Amen. haleluya. Haleluya. Urugenzo ruja mu ijuru ni urugenzo rwitonda cyane. Safari ya kuelekea mbingu ni safari ya polepole, Abantu si urwo kwihuta, si ya kukimbia kwa haraka, buhoro buhoro. ni polepole. Haleluya. Amen. Ugenda ushingira intambwe yo kwizera, Ukienda kuwa na imani, uhawe utekereza barya abandi badusize, ukifikiria wale ambao wametuacha, kuko ijambo ry'Imana rizatubwira ngo, sababu neno la Mungu linatuambia, ngo muze mwibuka barya babayoboraga kera, kumbukeni wale waliowaongoza zamani, bababwira ijambo ry'Imana, wakiwafunza neno la Mungu. mwigane kwizera kwabo, Iga imani yao, kandi mwigane urugendo rwabo, tena muige safari yao, kuko uru rugendo ni urugendo rukomeye cyane. sababu safari hii ni safari ngumu sana. Haleluya, Amen. haleluya. Haleluya. Umuririmbyi yaravuze ngo, Mwimbaji ameimba si akasema, kwa kukimbia kwa haraka, ntabwo ari ukwiruka cyangwa se kwihuta, ni urugenzo rwitonda, ahubwo bali ni safari ya polepole, intambwe ku yindi, ni hatua baada ya intambwe ku hatua, yindi, hatua baada ya hatua ingine, kuzageza igihe Imana izagushimira, mpaka siku Mungu atakushukuru. Imana ikavuga ngo uyu ni umukiranutse, Anasema Mungu huyu ni mtakatifu, ni umuntu wakoreye Imana, yeye ni mtu ambaye amemtumikia Mungu, Imana ikazamwishimira, na Mungu anamfurahia. haleluya. Haleluya. Dufite agaciro bene data, Tuna samani ndugu zangu, dufite agaciro imbere y'Imana, tuna samani mbele za Mungu. nubwo dusuzuguritse muri iyi si, Angalau tunazarauliwa hapa ariko ulimwenguni huu, ku Mana dufite agaciro, lakini kwa Mungu sisi ni wa thamani, kuko twakoreye Imana neza, sababu tumemtumikia Mungu vizuri kugeza kuri none, mpaka kwa sasa. tukaba tubona abuzukuru bacu. Tunaona wajukuu wetu. Ibi ni ibihembo tuzahemberwa, Haya ni malipo ambayo nicyo tutalipwa. gituma namwe mukure gukomerera muri uru Ndiyo rugendo. maana nanyi mnastahili kuvumilia katika safari hii. Haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. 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 Ijambo ry'Imana ridufashe, Neno la Mungu litusaidie, kandi ijambo ry'Imana ritwigishe, na neno la Mungu litufunze, dushobore kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, tuweze kujua ukweli wa neno la Mungu, kuko umunsi umwe kwa sababu siku moja tuzumva
tuzumva impundu n'impanda tutasikia parapanda ya Mungu ihemagara itorero rikura mu isi, ikiita kanisa kutoka katika ulimwengu. niwo munsi tuzahura twese abakristo. Hapo ndipo sote tutakusanyika Wakristo. Abakristo bazaba bavuye hirya no hino, Wakristo watatoka ngambo na ngambo, n'abazaba bavuye ikuzimu, wale watakuwa wametoka kuzimuni. twese tuzahurira imbere y'Imana. Sote tutakutania mbele za Aho Mungu. niho tuzateranira, Hapo ndipo tutakusanyikia. niho tuzashira impumu zose. Hapo ndipo tutaisha shida zote. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, Haleluya. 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 Mw'abasore mwe, Vijana wangu, mukorera Imana tumikie Mungu mukiri bato, mkiwa bado wadogo, kuko nimumara gukura yena ntimuzabishobora. sababu mkikuwa hamtaweza tena. Nashimiye kuko nabonye muri abasore benshi, Nimeshukuru kwa kuwaona nyinyi ni vijana bado muhamuririmbira Imana, mkimuimbia Mungu, muri mwe abakozi b'Imana, mkiwa ndani watumishi wa Mungu, muhakora imirimo y'Imana. mkifanya kazi za Mungu. Umunsi umwe Imana izabitura ibyo mwakoze, Siku moja Mungu atawazawadia yale mmetenda. ibyo umuntu yakoze byose Yale mtu ametenda yote, Imana izabikwishura. Mungu atakuzawadia. Imana ntizarenganya umuntu, Mungu haizihakiwi kwa mwanadamu. Imana izakwitura ibyo wakoze. Mungu atakupa kwa yale umetenda. Babandi bose bihanganye, Wale wote ambao wamevumilia. haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. Imana izabitura, Mungu atawazawadia, azabariha, atawalipa. azavuga ngo ngaba babandi bavuye muri yasi y'umubabaro. Atasema ndio hawa wametoka katika ulimwengu wa shida. Niko wa muririmbyi yavuze, Hivyo hivyo mwimbaji amesema ngo bakuwe mu mibabaro, wametoka katika shida zao, ngo baragwa ibyishimo by'agakiza. wakaridhiwa furaha ya wokovu. Umurage wacu ni ibyishimo by'agakiza. Urithi wetu ni furaha ya wokovu. Haleluya, Amen. haleluya. Haleluya. Twihangane kugira ngo tuzagere ku murage mwiza. Tuvumilie ili tufike katika ili uradhi ama mradhi wetu uzuri. Umunsi Yesu azatubona, Siku Yesu atatuona, azava ngo ngaba babandi nacunguye, atasema ndio hawa wale ambao babandi nimeokoa, bankubikiye, wale ambao wamenifuata, babandi wale bihanganye, ambao wamevumilia, babandi barinze kwizera wale kwabo. ambao wamelinda imani yao. Azatwambika ibidukwiriye, Alafu atatuvika yale ambayo yanatustahili. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, Haleluya. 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 Nagize ibyishimo ndiko ndananirwa kuvuga, Nimefurahi sana, nashindwa kusema, kubona abakristo beza, kuona Wakristo wazuri. kandi nkabona mwarubatse urusengero rungana gutya, Tena nikaona mmejenga jengo kama hili kandi mukaba muhamukora umurimo w'Imana. na mnafanya kazi ya Mungu. Aho byanejeje cyane. Hapo nimefurahi sana. Imana ibafashe, Mungu awasaidie, kandi bahereze gukomerera mu ijambo ryayo. tena wape kuimarike katika neno lake. Iyi ni indamukanyo twari turamukanya, Hii ni salamu ambao nawasalimu, kuko twari dukumburanye cyane, sababu nilikuwa nimewamisi sana. twaherukanaga kera, Tumeagana tangu awali, ariko tubonanye tutarishwe n'ibyaha. lakini kuonana na tujauliwa na dhambi, Dufite ibyishimo byinshi. tuna furaha nyingi. Imana ibafashe, Mungu awasaidie, kandi ijambo ry'Imana ritugwize, tena neno la Mungu litupanue, ritwihanganishe, litusababishe sisi tuvumilie kuzageza umunsi tuzarangiza urugendo. mpaka siku tutakapomaliza safari. Imana ishimwe, Mungu asifiwe, kandi Imana iduhe umugisha. tena Mungu awabariki. Amen. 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 Amen.